Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Terlebih dahulu izinkan saya untuk menyampaikan mukaddimah sebelum kita melanjutkan pelajaran-pelajaran yang telah lalu berkenaan dengan asas-asas fardu ain merangkumi ilmu tauhid, fiqh dan tasawuf ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberi rahmat, memberikan taufik, hidayah kepada kita semua sehingga kita diberi sihat wal afiat, diberi kesempurnaan iman oleh Allah Subhanahu wa taala, dikuatkan iman kita oleh Allah, dan juga sentiasa diberi selamat diri kita, keluarga kita, anak isteri kita semua, saudara mara kita, jiran tetangga kita semuanya. Amin Allahumma amin. Juga yang keduanya, kita lupa pula sentiasa berselawat atas bimbingan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana kerana baginda lah kita semua ini sentiasa takzim kepada agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu agama Islam. Amin Allahumma amin. Untuk makluman para hadirin, para jemaah sekalian, muslimin muslimat, nampaknya kita lebih kurang 2 bulan saya tak menyampaikan kuliah di surau kita sendiri ini. Di tempat lain adalah. Jadi oleh kerana demikian, kita lanjutkan pelajaran yang lalu, yang mana izinkan dulu sebelum membuka pelajaran kitab kita, buku kita ini, izinkan saya untuk sedikit menyampaikan, insyaAllah kita tak lama lagi akan menyambut ketibaan Idul Adha Al-Mubarak. Jadi saya ucapkan tahniah kepada tuan setiausaha yang telah bertungkus lumus serta ahli jawatan kuasa yang lain untuk menjayakan majlis kurban yang akan datang. Nampaknya sudah penuh dan insyaAllah bayaran sudah bermula dilaksanakan, ditunaikan kepada tuan setiausaha sendiri. Ya, moga-moga kurban tahun ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mari sama-sama kita buka pelajaran yang seterusnya berkenaan dengan bersuci. Muka surat halaman 36. Yang bawa kitab sila bukalah. Muka surat halaman 36 berkenaan dengan bab taharah, ya. Suci, bersih dan suci. Bab taharah ini, saya baca dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Pengertian taharah dari segi bahasa, ia bermaksud suci dan bersih. Dari segi syarak pula, ia bermaksud suci daripada satu hadis najis, yang kedua hadas, dan untuk itu, untuk membolehkan mengerjakan ibadah seperti salat dan sebagainya. Dan seterusnya, hukum bersuci. Hukum bersuci daripada hadas dan najis adalah wajib secara ijma' para ulama. Situ dulu. Jadi,
Saya nak terangkan bab suci ini. Yang dimaksud suci dalam agama lain tidak ada, hanya agama Islam saja. Kalau agama lain cuma mengatakan bersih, tak mengatakan suci. Jadi agama Islam ialah ada bersih dan suci, ataupun suci dan bersih. Maknanya suci lebih tinggi daripada bersih. Tuh. Suci apa? Satu, dari segi jasmani kita, rohani kita. Yang kedua, selain daripada wudhu, hadas-hadas itulah nanti saya terangkan sedikit. Ya, maksudnya suci di sini sama juga dengan apa yang dipetik dalam Al-Quran. La yamassuhu illal mutahharun. Nah, tidak boleh menyentuh melainkan orang-orang yang suci. Itu ada. Artinya tidak boleh menyentuh Al-Quran melainkan orang yang suci. Maksudnya Al-Quran yang mana? Adakah Al-Quran yang sekarang ini ataupun Al-Quran di Lauh Mahfuz? Yang asal semua tak tahu yang mana satu Al-Quran. Untuk Al-Quran macam mana? Kecuali ulul azmi yang tahu. Jadi maksudnya di situ, kalau kita tidak mempunyai wudhu ataupun air sembahyang, tidak boleh menyentuh Al-Quran. Kerana apa? Kerana menghargai, kerana Al-Quran itu adalah suci kalam Allah. Kerana Allah itu maha suci, subhanallah, maha suci Allah. Dan Al-Quran itu kitabullah, kitab yang suci. Maka itu untuk kita menyentuh hendaklah suci, bukan setakat bersih. Ya. Beza dengan kita, manusia bersih, belum tentu suci. Walaupun orang itu orang kafir. Kalau kita ada wudhu, misalnya kata, menyentuh orang kafir, bersalaman, boleh. Tak batal wudhu. Kerana manusia itu adalah bersih. Walaupun orang tidak suci. Nanti diterangkan najis mutawasita, najis mawalada, najis muhafafah. Nanti diterangkan sudah. Kalau masa menyebutkanlah. Jadi yang dimaksud di sini dari segi hukum syarak at-tahar. Tahara. Kalau lelaki biasanya orang kita Melayu taruh nama, kalau lelaki punya anak lelaki taruh nama Tahari. Kalau perempuan Tuhriya. Itu maknanya sama tu. Bersuci, mensucikan, disucikan. Kalau orang belajar ilmu nahwu dan saraf, itu akan tahu. Saya contoh dululah. Contoh ya. Biar tahu. Bismillahi. Ya. Semua tahu baca. Kalau menurut ilmu nahwu, kenapa Bismillahi dibaca Bismi Allahi? Kenapa tak Allahu? Kenapa tak Bismillahu? Itu. Kena tahu itu. Kalau tahu benda itu, insyaAllah bacaan kita akan selamat. Dan tahu akan makna-makna yang kita baca. Kalau menurut ilmu saraf, diirapkan Bismillahi al-ba'u harfu jarin. Ba itu huruf jer, artinya huruf ba, baris bawah. Maknanya harus penghujung kalimat itu hendaklah dibaca huruf jer juga. Bismi. Tak boleh baca bismo. Itu mabni. Al-ba. Ba ada mengandung dua huruf. Ada satu mengatakan ba itu huruf. Ada kalanya ba itu qasam. Kalau ba huruf itu ada makna. Tapi kalau ba qasam tak ada makna. Contoh apa? Billahi. Artinya demi Allah. Beza dengan Bismillahi, dengan nama Allah. Jadi isimnya, ismi itu apa? Isim. Ya. Allahi itu mudhafun ilaih. Macam itu. Jadi kena belajar nahwu. Tapi saya menyimpang sikit lah. Kalau tak belajar kat pondok tak tahu benda-benda macam ni. Nanti akan tahu betul. Kalau betul-betul belajar. Okey. Dan seterusnya bab tahara. Bab tahara ini ialah tuhur, suci. Ya. Adalah kita
Suci dari segi anggota badan apabila hendak membaca Al-Quran, memegang Al-Quran, itu lebih baik ambil wudhu. Lebih-lebih lagi kalau hendak solat. Nah, di situ pula macam mana cara mengambil wudhu dan macam mana cara yang dimaksudkan suci. Menyuci pakaian. Nanti tuan-tuan boleh tanya kalau ada masa. Cuci pakaian kat Ruby macam mana hukumnya. Cuci pakaian sendiri macam mana caranya. Kita kena tahu tu. Ya. Baik. Yang pertama saya terangkan sedikit. Ya. Bab suci ni, kalau sekiranya pakaian kita yang digunakan solat hendaklah suci. Bukan sekadar bersih sahaja, suci. Artinya tidak dikena najis di mana-mana. Contoh, ada pertanyaan misal kata, saya berjalan daripada rumah ke surau. Tiba-tiba ada burung ke atas terbang. Ya, katakan burung merpati. Burung merpati tiba-tiba berak terkena baju kita. Najis ataupun tidak. Contoh, ada yang tahu? Kadang-kadang tak tahu juga, ala burung aja. Di situ ada pendapat, mazhab-mazhab berbeza pendapat. Kalau burung itu halal dimakan, seperti merpati, itu tidak najis, dimaaf oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'fun anhu, dimaaf oleh Allah. Tapi kalau tai tersebut melekat ke pakaian kita dari binatang yang tidak halal dimakan, itu adalah najis. Itu pendapat. Tapi menurut Abu Hanifah, segala apapun daripada binatang itu tidak najis. Itu Abu Hanifah. Beza dengan Syafi'i. Beza pendapat itu ada hikmahnya itu. Ya. Kemudian ataupun pakaian kita dikena darah ayam ataupun tai ayam, boleh digunakan pakai solat kira-kira. Menurut Imam Syafi'i itu dimaaf kerana darah daging yang halal dimakan. Kerana darah ayam sikit saya katakan itu tidak mengandung najis. Tuan-tuan tak perlu was-was benda tu. Kalau was-was nanti ada penyakit was-was, penyakit hati bahaya. Yakinlah bahawa itu dimaaf oleh Allah. Cuma kita tak selesa lah. Itu ya. Cuma kita tak selesa lah. Kena darah ayam. Najis. Contohnya. Sebenarnya boleh pakai lagi. Ataupun darah dipijat. Tahu dipijat ya? Kalau orang seberang kata keletak. Itu pun najis, darah yang tak bergerak daripada binatang seperti semut, bangkai semut, itu tidak mengandungi najis. Tapi kalau binatang yang tidak halal dimakan dan darahnya mengalir banyak, itu yang dikatakan najis. Itu kena sucikan. Itu contoh diantaranya. Contoh yang kedua, macam mana cara kita untuk membersihkan pakaian supaya betul-betul suci untuk menghadap Sang Suci, yaitu Allah. Caranya macam mana? Contoh, kita dah pakai pakaian sekarang dah 3 hari, 4 hari berjalan. Tiba-tiba lalu tengah jalan, kadang hujan renyai-renyai. Tiba-tiba kereta lalu, ada percikan daripada tayar kereta terkena badan kita. Najis ataupun tidak air tersebut? Tak najis, itu dimaaf oleh Allah. Kenapa? Itu hanya percikan. Syafi'i tidak mengatakan najis, tetapi itu adalah mutanajis. Itu saja. Oleh kerana mutanajis, maka kita lebih baik untuk disucikan. Cara mensucikan, siram aja dengan air. Dah yakin hilang kotoran tu, sucilah tu. Itu diantaranya lah. Kadang-kadang kita cuma was-was saja kalau
Kalau kena apa ni, percikan kereta basah semua, kan? Tak? Kita dah bimbang dan ragu tak boleh buat solat ni. Lebih lagi zaman sekarang ramai orang yang pakai seluar. Belum tentu seluar yang kita pergi ke mana-mana, minum kedai-kedai mamak ke apa ke, lepas tu kencing, terkena kencing sikit kita tak sedar, itu juga najis. Seluar kita tak boleh digunakan untuk solat. Hati-hati tu. Kadang-kadang seluar kita, bawah tumit kita kadang-kadang terkena tanah liat yang kotor, misal kata mengandungi najis, itu pun kita tak boleh digunakan solat. Maka itu orang dulu-dulu kalau bepergian ke mana-mana sentiasa bawa kain pelikat. Dia senang kalau bepergian mana-mana. Tapi kalau kita pakai seluar, yakinnya itu ada masalah. Juga boleh. Yang penting tutup aurat dan bersih serta suci. Yang penting sucinya. Nah, yang ketiga, macam mana cara untuk menyuci pakaian kita. Pakaian yang kita pakai ini. Tuan-tuan banyak pakaian di rumah. Tapi kadang-kadang tuan-tuan tak nak pakai. Hanya 1, 2, 3 helai yang dipakai. Itu namanya harta dunia tu. Yang disuruh oleh Allah, silakan banyak pakaian, baju, kain pelikat banyak, tapi hendaklah digunakan salat. Itu yang disuruh, yang dituntut, bukan disimpan. Nah, hari-hari tukar apa? Namanya orang mampu, melainkan orang miskin. Dan macam mana cara untuk menyuci pakaian kita? Katalah, sekarang kita rendam 1 baldi ke rumah. Katakan 1 jam, 2 jam direndam, ataupun 1 hari lah, bercampur dengan sabun. Dan tentu sabun tu ada buih. Dan macam mana supaya yakin suci dan bersih? Sekarang zaman senang tuan-tuan dan puan sekalian. Tinggal tanya, lepas tu sambut dengan air pahit, dirus betul-betul, dah hilang dia punya buih, dah betul-betul hilang buih dia, yakin dah suci, itu dah suci dan bersih. Macam tu cara pakaian. Bukan dicampur aduk dengan pakaian-pakaian lain. Yang kotor maksudnya lah. Ada pakaian lain yang sebagian kotor, dicampur aduk, main rendam, tarik, angkat dalam baldi. Lepas tu dijirus. Bukan gitu kan. Itu belum tentu suci lagi. Itu hanya bersih namanya. Yang dikatakan bersih betul-betul dijirus dengan air. Itu sebab orang dahulu kala, selalunya dululah, sebelum ada pipe-pipe yang ada zaman sekarang ni lah, kemudahan asas dah mewah. Zaman dulu orang tu cuci kat sungai, main tebal gitu, macam jala macam tu kat sungai. Jadi yakin betul lah bersih. Dulu macam tu yang kampung kan. Ya. Tapi sekarang tidak pakai pipe. Jerut ini pipe, ini kepala pipe, air mengalir dari pipe itu tinggal jirus. Betul-betul yakin buih dah tak ada, apa tu jemur, itu dah suci dan bersih. Ada sebagian macam saya cerewet dong, tu minta maaf. Saya cerewet, orang rumah saya tak bagi cuci pakaian saya. Betul. Sebab saya nak guna solat. Bukan tak percaya. Sebab kalau washing machine, ya, masuk kain dalam mesin tu, bercampur aduk. Dengan campur pakaian anak kita yang sekolah, pakaian cucu dan sebagainya, campur belum tentu suci. Belum tentu. Tapi alangkah elok, alangkah baiknya jirus balik dengan air yang suci. Itu yang terbaik. Kalau nak digunakan solat. Itu ya. Jangan mencampur-campur aduk sembarang. Nampak? Dah bersih, wangi. Kan kerana wangi. Sekarang benda wangian dah banyak boleh jual, boleh beli mana-mana. Kan? Asal wangi je kata bersih suci. Belum tentu. Yang dikatakan bersih adalah jirus betul-betul dengan air. Ya. Dah yakin, tuan-tuan yakin ini dah suci bersih, baru jemur. Tentang pakaian. Kemudian yang keempat, macam mana cara kita hendak bersuci, menyucikan diri. Di sini ada najis kecil, ada najis pertengahan, ada najis yang berat. Artinya mukhaffafah, mutawassithah dan mughalladhah.
Itu hadis najis yang kecil itu, najis air kencing baby yang baru lahir, ya, selama umur dia kurang lebih setahun, 2 tahun, itu najisnya najis muaffafah, artinya ringan. Artinya cuma kalau terkena air kencing anak yang baru lahir itu sedikit, boleh setakat jirus dengan air itu dah bersih. Kena itu najis ringan namanya. Tetapi kalau najis mutawassithah, najis pertengahan, ialah hendaklah dicuci dengan air bersih lagi. Tuh. Faham ya? Nah, kalau nak guna salat, kalau tak guna salat tak apa. Nah, ya. Dan yang ketiga najis mughalladzah, ini najis yang berat seperti darah babi, darah anjing dan sebagainya. Yang najis mughalladzah berat itu kena simak dengan tanah tinggi 7 kali ataupun dengan debu 7 kali ataupun dengan sabun yang betul-betul mensucikan sebanyak 7 kali, itu baru dikatakan baru suci balik kalau terkena najis mughalladzah. Dan macam mana pula dengan minuman arak, terkena pakaian kita, najis atau tidak? Najis, ya. Kena minuman arak sedikit, kena pakaian kita, manalah tahu kita pergi mana-mana terkena percikan minuman arak, sebab arak itu memang dah benda najis. Kenapa arak najis? Karena di situ memang disebut dalam Al-Quran, innamal maisir wal khamr. Jadi sesungguhnya minuman arak itu memang dikategorikan sudah haram, semua mazhab. Jadi kalau kena percikan arak, tuan-tuan kena buka pakaian. Tuh, dari segi bab arak. Dan katalah kurban nanti akan datang, sembelihan kurban, tuan-tuan pakaiannya suci bersih, nak salat zuhur selepas kurban, karena menjaga, berhati-hati menjaga pakaian kita, terkena sembelihan kurban, kena darah lembu, najis or not, najis ataupun tidak, itu tidak najis. Cuma kita gelilah, kan? Itu tak najis, boleh guna salat menurut mazhab Asy-Syafi'i. Dan kalau menurut mazhab Maliki dan mazhab Abu Hanifah, semua mengatakan tak najis. Kalau kena darah, walaupun banyak, asalkan darah daging sembelihan yang kita boleh makan, halal dimakan. Tak usah was-was lah. Kalau was-was itu penyakit namanya itu. Kalau was-was kita, macam mana was-wasnya? Saya pernah dulu, masa saya belajar dulu, nakal sikit lah. Saya cerita sikit ya. Ini ada orang was-was. Was-was itu jadi imam. Bila jadi imam, kita jadi makmum lah. Masa itu time umur belasan tahun lah saya. Antara umur 14-15 tahun lebih kurang macam itu lah. Jadi imam tu was-was. Usalli fardal maghribi, usalli fardal maghribi. Asyik tak masuk aja. Sampai 5-6 kali lah. Akhirnya kawan-kawan saya kat belakang tu tak sabar. Nah, bila tak sabar, namanya imam tu namanya kawan saya juga lah, Ishak namanya. Ishak, tarik baju dia ke belakang-belakang, tarik belakang. Kawan saya tak berjadi, dia jadi imam. Biar aku jadi imam dia ke? Kan? Jadi kawan saya pun naik ke depan jadi imam. Salli fardal maghribi thalatha rakaat imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Dia siap toleh lagi ke belakang. Kalau aku sekali aja tahu dia. Nakal namanya. Itu penyakit was-was. Dan kalau kita terjumpa dengan orang yang was-was semacam itu, kita tak boleh hentak dia. Jangan marahi dia. Doakan dia agar supaya ada kemudahan, diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu. Kenapa? Kalau kita hentak dia, jangan biasa katalah, apa ni? Kita khawatir dan bimbang penyakit was-was itu pindah kepada kita. Biasa macam itu.
Nah, dia dengan bab suci. Sama juga dengan hanya suci tadi, bersuci tadi. Ini bersih atau tidak, bersih ke tidak, bersih ke tidak, suci atau tidak. Itu nak was-was namanya itu. Ragu dan bimbang. Itu sebab kita kena banyak baca Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas. Bukan sekadar nak solat aja pakai. Kenapa setiap kali nak solat baca Qul a'udzu birabbin nas? Apa sebab? Ada apa sebenarnya? Ada yang tahu tak kira-kira? Pernah dengar tak? Imam ke depan nak mengerjakan salat, menjadi imam, tabahkan saf, luruskan saf, bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Pernah dengar? Lalu kan, tempat kita pun ada kan? Kenapa baca itu? Boleh ke tak boleh? Baca tu boleh, bukan tak boleh. Kenapa tak? Bimbang dan ragu, ada gangguan daripada syaitan. Itu aja sebenarnya tujuan dia. Tak baca pun boleh kan? Tapi janganlah kuat-kuat sangat baca tu. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, sampai semua orang dengar Allah. Sekadar dengar sendiri sudahlah. Jadi tak perlu was-was teruk sangat. Jadi yakinlah. Nawaitu usalli fardal maghribi thalatha raka'atin imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ini belum saya cerita sebab Allahu Akbar, Allahu A'zam. Ada pertanyaan kat saya, mana yang lebih afdal, akbar ataupun a'zam? Maknanya sama, besar juga. Azim kan, besar juga. Kabir, akbar, besar juga. Mana yang lebih afdal dia kata? Mana yang lebih power, mana yang lebih sempurna? Memang akbar lah. Yang lebih tinggi daripada kalimah azim itu adalah akbar. Itu sebab digunakan takbir Allahu Akbar. Nah, sama juga dengan halnya bab suci ni, bab tahara, at-tuhur, taharatun, dengan subhanallah, subhan suci, tahar suci, sama dari segi makna. Tetapi kalimat subhanallah itu lain daripada lain, hanya khusus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di situ ada kalimah Allah di belakangnya, subhanallah. Maha suci, ada kata maha suci Allah. Beza dengan siapa nama kamu? Muhammad Subhan. Muhammad suci. Saya katalah, itu nama. Memang dari segi makna hampir sama dengan tahara, suci juga. Itu dari segi makna lah. Dan kalimat subhanallah itu adalah khas, kebanyakan lumrah dibaca ketika selepas solat, benda-benda yang baik, melihat benda-benda yang baik, kadang-kadang melihat benda yang kagum pada kita, subhanallah, terkejut. Digunakan semacam itu biasanya. Kalau Masya Allah, beza lagi. Masya Allah, tabarakallah. Orang kadang-kadang kita ni, kadang-kadang orang kita ni pura-pura macam tahu sangat menggunakan kalimah bahasa Arab. Apa khabar Syekh? Alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah. Macam dia faham sangat tu. Apa makna pun tak tahu kadang. Makna yang sebenar lah. Jadi bab ta'arab begitulah. Yang seterusnya, ada yang minta diterangkan balik dengan saya. Saya pernah jelaskan, tapi bukan kuliah lah dulu. Kan? Kita tak lama lagi hendak mengerjakan ibadah kurban, akan melaksanakan salat Idul Adha. Dan setiap kali lepas salat kita membaca tasbih, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Kemudian qiyamul lail, salat tasbih pun banyak baca tasbih. Yang minta diterangkan kepada saya, dari mana
asal, usul, muasal, kejadian kalimah tasbih tersebut yang kita baca setiap kali lepas solat wirid ataupun sembahyang hari raya. Setiap kali takbir Allahu Akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Hafal semua insya-Allah. Tetapi tahu ataupun tidak daripada mana asal usul yang apa yang kita baca tersebut. Kalau dah tahu semua, tak perlu saya terangkan. Tahu tak? Tak tahu. Nak tahu? Jadi, agar supaya apa yang kita baca meresap ke dalam jiwa, ke dalam hati kita, ke dalam minda kita. Agar supaya tak sia-sia apa yang kita amalkan, apa yang kita baca, betul-betul menghadap kepada Allah. Dan supaya benar-benar Allah memperhatikan kepada kita. Kalau kita tahu rahasianya, apa itu? Itu sebabnya bila ada kuliah-kuliah di sini, saya selalu juga tanya pada Ustaz. Bukan tes Ustaz, agar supaya makmum dapat siraman. Bila pertanyaan-pertanyaan yang kita tak tahu tu, Ustaz barangkali boleh jawab. Ada juga yang boleh jawab, ada juga Ustaz yang kata nanti akan rujuk pada kitab lain. Nah, dalam kitab Imam Asy-Syafi'i, saya pernah terbaca bahawa asal usul, asal muasal, asal mula kejadian kalimah tasbih itu sejak bila? Kepada siapa? Untuk apa? Kita selama ni hanya tahu baca saja. Betul, kita suci, bersih, makna tadi itu. Tapi kita hanya tahu baca. Maknanya tahu, okey. Maksudnya, biar bertambah kehusyukan kita kepada Allah. Kalau kita tahu asal usulnya. Baik, dengan ringkas, saya akan bacakan. Jangan tanya lagi, mana yang lebih awal? Allah menjadikan syurga ataupun neraka? Kalau tanya itu nanti panjang kita. Tak usah dulu. Tanyakan dulu, daripada mana kalimah tasbih itu? Memang dalam Al-Quran sudah disebut banyak. Dalam surah Ad-Dukhan juga ada. Dalam surah Al-Ahzab juga ada. Dalam surah As-Sajdah juga ada. Contohnya apa? Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam summa stawa 'alal 'arsy. Ketika Allah mencipta, menjadikan khalaqas samawati, mencipta langit wal ardi dan bumi, fi sittati ayyam, dalam masa 6 hari. Sittun 6 ayyam, hari. Allah ciptakan langit dan bumi serta isinya cuma 6 hari ya. Yang tak bertiang ni. Kemudian summa stawa 'alal 'arsy. Kata Allah, aku akan bertahta di atas arsy. Jangan tanya arsy dulu di mana, kemudian nantilah ya. Kemudian Allah akan bertahta di atas arsy. Lalu Allah ciptakan langit dan bumi ini, ya. Dan Allah ciptakan arsy. Ketika Allah menciptakan arsy, ya, disaksikan oleh para malaikat di situ. Sebanyak, kalau tak silap dalam keterangan, 30.000 para malaikat, ya, yang mendampingi Allah ketika Allah menciptakan arsy. Ketika Allah menciptakan arsy, Allah perintahkan dengan ringkasnya, Allah perintahkan, wahai malaikat-malaikatku, angkatlah arsy ini. Aku akan bertahta di atasnya. Itu adalah singgah sanaku, kata Allah. Dengan sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, para malaikat tunduk dan taat kepada Allah, maka diangkatlah arsy itu oleh malaikat. Seinci pun tak bergerak arsy tersebut. Ya.
Begitu dahsyatnya ciptaan Allah yang dinamakan Arsy. Ketika Arsy diciptakan, malaikat angkat tak kuat dan tak bergerak. Dengan ringkas Allah berkalam dan Allah berkata kepada wahai malaikatku, bacalah oleh kalian semua, oleh kamu semua, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Terkejut malaikat. First time, pertama kali malaikat mendengar langsung perintah bacaan datangnya daripada Allah. Maksudnya, Maha Suci Allah, Maha Suci Allah. Macam itu maksudnya kan. Lalu, malaikat membaca subhanallah, subhanallah. Naik Arsy tersebut. Sampailah ke atas, paling atas, di Sidratul Muntaha. Lalu Allah berkata di atas. Ya. Saya tak cerita kursi ya. Ayat kursi ya kan. Ini Arsy dulu. Nah, itu asal mula kejadian kalimat tasbih. Lalu malaikat mendengar ketika itu. Dan pada waktu itu belum ada syaitan satu pun. Hanya malaikat yang ada. Lalu malaikat yang mengangkat sebanyak 30.000 malaikat, ya, pengikut selainnya, malaikat yang lain turut membaca kalimat tersebut. Dan malaikat sambung kepada malaikat yang lain. Membaca subhanallah, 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 subhanallah sampai non-stop malaikat membaca itu. Nah, sejak Allah perintahkan sampai lani malaikat non-stop membaca kalimat subhanallah. Nah, itu asal mula kejadian kalimat tasbih. Ya. Yang kedua, sejak bila kejadian alhamdulillah? Ya. Kalau disambung, subhanallah walhamdulillah. Sejak bila kalimah alhamdulillah? Nanti salat air raya nanti tahulah. Oh, rupanya macam tu kejadiannya. Baru kita orang tenang membacanya nanti kalau dah tahu. Sejak bila kalimah alhamdulillah itu timbul dan datang? Kepada siapa? Okey, dengan ringkas kerana masa tak mencukup. Kejadian alhamdulillah, kalimah alhamdulillah, kalimah thayyibah alhamdulillah tersebut ketika Allah perintahkan kepada malaikat, wahai malaikat, sila ambil tanah yang liat. Aku akan menciptakan seorang manusia. Ya, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Ketika Allah ciptakan Nabi Adam, ini saya ringkas saja cerita ya. Ketika Allah ciptakan Nabi Adam, merupakan jasad dengan tanah 40 jenis tanah liat, bentuk manusia. Tiada siapa yang tahu, melainkan hanya Allah dan para malaikat yang menyaksikan ketika itu. Nah, kemudian yang kedua, Allah masukkan roh, nafas, nyawa kita ni. Allah masukkan roh ke dalam jasad tersebut, maka dengan ringkas hiduplah jasad tadi. Bila hidup jasad tadi, lalu jasad itu didudukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikasih bagi dia duduklah. Bila duduk dia macam semput. Nabi Adam itu macam semput. Semput, akhirnya Allah perintahkan, wahai manusia. Dia belum ada nama masa itu. Wahai manusia, aku berikan kau nama manusia. Wahai manusia, wahai tanah, bersinlah kamu. Kamu bersin. Keluarkan, bersinlah kamu, kata Allah. Disaksikan oleh para malaikat. Maka bersinlah Nabi Adam, asyik. Keluar semua kotoran-kotoran dalam tubuh badannya. Rasa lega daripada hidung dan mulut. Legalah nafas roh tadi di jasad tanah tadi itu. Bila bersin, lalu Allah perintahkan, wahai tanah, aku beri nama kamu Adam. Yang mana Adam ini tiada siapa yang tahu maknanya kecuali aku, kata Allah.
Alif, dal, mim. Bukan ain, dal, mim. Alif, dal, mim. Tiada siapa yang tahu. Melainkan hanya aku yang tahu makna Adam. Itu sebab orang nama Adam tak ada makna. Ya? Siapa yang tahu makna Adam? Tak ada yang tahu. Nah. Itu ya. Jadi, ketika Adam dijadikan oleh Allah, Allah terus berkata kepada tanah, wahai tanah, aku berikan nama kamu Adam. Jangan cari siapa yang tahu, melainkan hanya aku, kata Allah. Dan kamu adalah manusia, insan. Disaksikan oleh para malaikat yang mengatakan, ucaplah olehmu wahai Adam, Alhamdulillah. Karena bersin tadi, maka itu orang bersin suruh ucap Alhamdulillah. Ya. Lalu Adam mengucap Alhamdulillah. Lega. Terus dengan singkat Allah menjawab, Yarhamkallah. Apa maknanya Yarhamkallah? Moga-moga Allah sentiasa memberikan rahmat kepadamu. Itu kalau orang bersin, kalau kita bersin, asim, ucap Alhamdulillah. Kalau orang lain dengar, jawablah, Yarhamkallah. Jangan bawa tak tahu je. Nah, itu ibadah itu. Baik. Itu yang kedua. Oleh kerana malaikat dah dengar kalimat thayyibah yang yaitu Alhamdulillah, maka malaikat menyambung bacaan tersebut. Malaikat yang sambung. Apa kata malaikat? Ini kalimah sangat baik. Kalimah at-thayyibah. Maka malaikat sambung, Subhanallah walhamdulillah. Di situ ada kalimah waw. Walhamdulillah. Kalau ilmu nahwu, wawnya waw apa? Waw apa itu? Waw atap. Atap kepada siapa? Subhanallah. Nah, kena tahu. Maknanya apa? Dan. Itu waw huruf. Bukan waw qasam. Kalau waw qasam, wallahi itu lain. Waw juga. Tapi bermakna demi. Tapi kalau waw bermakna huruf, itu maknanya dan. Jadi subhanallah walhamdulillah. Tuh. Jelas ya? Nah, itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, di situ ada tazkir. Jadi tasbihnya subhanallah, tahmidnya alhamdulillah. Kemudian yang ketiga, tazkir. Tazkir ialah la ilaha illallah. Nah, ketika daripada zaman Nabi Adam beribu-ribu tahun sampailah ke Nabi Nuh. Ya, generasi keberapa Nabi Nuh kepada Adam? Dalam kitab Aqidatul Awam yang Ustaz Zakwan ajar tu, di situ ada. Kalau tak silap saya waktu belajar dulu, Adamun Idrisun Nuh. Mana Nabi Nuh yang ketiga? Adam, Idris, Nuh. Ini kita ya. Nabi Nuh yang ketiga. Dan ketika zaman Nabi Nuh, Allah turunkan wahyu pada Nabi Nuh. Kenapa? Ini ringkas saja kita. Nabi Nuh, kaum Nabi Nuh ketika itu gemar sangat membuat patung-patung berhala. Bila buat patung sendiri, dia sembah. Bila buat patung sendiri, dia sembah. Dianggap Tuhan. Maklumlah, lebih jahiliah lagi daripada zaman Nabi Muhammad. Ya, ketika Nabi Nuh tadi membuat perahu dan sebagainya, dan kaum Nabi Nuh membuat patung-patung dan disembah, kemudian datang wahyu dari Allah kepada Nuh. Wahai Nuh, kata Allah, sampaikan kepada kaum kamu, hentikan buat patung-patung tersebut. Ucaplah, bagi tahu kepada mereka, la ilaha illallah. Katakan kepada mereka, tiada Tuhan melainkan Allah. Tuh. Jadi Nabi Nuh oleh kerana perintah dari Allah menyampaikan kepada kaumnya. Ada kaumnya yang ikut selamat, yang tak ikut pun tak selamat. Itu ya, ringkas ceritanya. Jadi malaikat menyaksikan balik dengan kalimat thayyibah tersebut, yang disaksikan oleh para malaikat, yang dibaca oleh Nabi Nuh datangnya daripada Allah,
disambung balik oleh malaikat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Itu tazkirnya, zikirnya. Dan kemudian yang keempat, dan lagi insya ni. Kemudian yang keempat, yaitu takbir Allahu Akbar. Ketika bila kalimah Allahu Akbar itu datang, Allahu Akbar, kalimah Allahu Akbar yang datang kepada era Nabi Ibrahim alaihissalam. Dengan ringkas, Nabi Ibrahim dapat perintah dari Allah melalui wahyu dan mukjizat ketika itu, bahawa Ibrahim diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih anak kesayangannya yang bernama Ismail alaihissalam untuk dijadikan kurban. Ini sampai ke hari raya kurban nanti. Untuk dijadikan kurban. Pada malamnya bermimpi, pagi esoknya disampaikan kepada Nabi Ismail oleh Nabi Ibrahim, wahai Ismail, aku telah didatangkan dalam mimpi mukjizat dari Allah, bahwa aku disuruh menyembelih kamu untuk sebagai tebusan kurban dari Allah. Apa kata Nabi Ismail? Laksanakan wahai ayah. Kalau memang itu perintah Allah, saya ikhlas dan sabar. Dan itu ada surah Ibrahim itu diterangkan. Kemudian dengan ringkas, semasa Nabi Ibrahim hendak menyembelih anak kesayangannya, tiba-tiba Allah datangkan seekor kibas dari syurga yang besar. Ya? Disambut oleh Nabi Ibrahim, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan malaikat pada waktu itu dengar lagi. Kata malaikat, ini kalimah sangat baik, kalimah thayyibah. Maka disambung lagi oleh malaikat, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan sebab hari raya kena bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu dia. Sejak era Nabi Ibrahim, bukan era Nabi Muhammad lagi. Nah, kemudian yang terakhir, sampailah ke era Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa malaikat Jibril menyampaikan kepada baginda Rasul sallallahu, wahai Muhammad, aku ada oleh-oleh untukmu, yaitu oleh-oleh datangnya daripada Allah dan juga nabi-nabi sebelum kamu. Apa kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa dia malaikat? Bahwa malaikat diceritakan ceritanya daripada Aras, daripada Adam, daripada Nuh, daripada Ibrahim, yaitu membaca kalimah Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kata malaikat diberi kepada Nabi Muhammad. Terus apa sambutan Rasulullah ketika itu? Rasulullah menyambut macam terkejut. Bukan terkejut, takut dah. Kagum. Nah, disambut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau betul itu wahai malaikat datangnya daripada Allah dan para malaikat dan nabi-nabi sebelum aku membaca itu adalah kalimah sangat baik. Apa kata Rasulullah? La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu hauqalah namanya. Nah, ditutup dengan kalimah la haula wa la quwwata illa billahil azim. Macam itulah kejadian asal usul kalimah tasbih. Kita hanya tahu tasbih apa tu tasbih itu. Nah, selama ini kita hanya tahu tasbih. Ya kan, tasbih itu menyeluruh. Tasbihnya subhanallah, tahmidnya alhamdulillah, tazkirnya la ilaha illallah, dan takbirnya Allahu Akbar, serta penutupnya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dan para malaikat sampailah ni non-stop membaca itu. Hatta tawaf di Baitul Ma'mur. Tawaf. Sebab di atas pun ada Ka'bah yang sama tembus dengan Ka'bah di Masjidil Haram. Ya, para malaikat tawaf membaca tasbih. Maka itu kita digalakkan bertasbih, berterusan. Jangan dua waktu hari raya je nak bertakbir, nak bertasbih. Nah, bila masa tengah bawa kereta ke, tengah duduk senang lenang ke, tengah santai ke, tengah iktikaf di masjid ke,
Selain baca selawat dan Quran dan sebagainya, bacalah tasbih sebanyak mungkin. InsyaAllah. Sebab para ulama besar macam manapun takkan luput membaca tasbih tersebut dan tak berhenti membaca tasbih, memuji kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita dah tahu asal kejadian kalimah-kalimah yang kita baca, yang kita lontarkan betul, ingin berkomunikasi dengan Allah, insyaAllah jiwa kita akan tenang. Dan kalau kita dah tahu, dan kalau belum tahu tu maklumlah, hanya sekedar baca. Ya, sebab selama ni kita hanya tahu baca aja. Selama ni kita hanya baca, tapi belum tentu. Satu contoh, minta maaf cakaplah, Tuan Haji Zainal menyebut ke rumahnya tahlil, majlis tahlil arwah, sampai di rumahnya zikir, baca kalimah-kalimah tayyibah, Al-Quran. Al-Quran dibaca. Ada yang tak suka dengan tahlil, ada yang suka. Yang tak suka tak ikut pun tak apa. Nah, itu apa yang dibaca? Tazkir, zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini yang betul-betul berzikir ataupun hanya sekedar membaca zikir. Itu yang kita tak nak. Yang disuruh oleh Allah berzikir, bukan sekedar baca. Kalau baca budak-budak kecil dah tahu dah. Nah, anak-anak kita, cucu-cucu kita dah tahulah baca. Tapi diri kita, jiwa kita, hati kita, ya, fokus. Hanya sebentar, tak lama apa. Nah, lepas tu gurau-gurau balik biasa. Ketika kita membaca sesuatu kalimah-kalimah tayyibah kepada Allah, elakkan. Kadang-kadang tak maaf cakap lah, tak banyak. Contohlah ada majlis kat sini, tengah berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kawan datang, la ilaha illallah, la ilaha. Sempat lagi macam tu, ya Allah. Ini terlalu berani ni pada Allah ni. Allah kata apa lah. Nah, itu kalau boleh tak nak macam tu lah. Ini terus sekedar untuk penyampaian sedikit taharah. Masih banyak lagi bab taharah ni yang perlu disampaikan. Cara wuduknya macam mana, cara mengambil wuduk macam mana, cara membasuh anggota badan macam mana, dan untuk apa rahasianya kita ambil wuduk ni, untuk apa nanti akan datang. Ya, silakan. Asalnya tak ada. Ya. Asalnya memang tak ada, tetapi malaikat yang menambahkan, kerana menurut ulama dan pakar nahwu, di situ ada wa. Wawnya itu waw atap kepada kalimat subhanallah. Jadi salah tak salah, kerana itu dan bermakna diberi makna dan. Jadi subhanallah, maha suci Allah, dan segala puji bagi Allah, dan tiada Tuhan melainkan Allah. Wallahu akbar, dan Allah maha besar. Macam tu maknanya. Ya, malaikat yang menambahkan tu. Kerana kalau belajar ilmu nahwu nanti tahu benda-benda macam tu. Sebab di situ ada waw, wawnya tu dipanggil waw apa. Nah, itu apa? Ha? Kalau tak sebut waw, boleh tapi kurang sempurna. Dan boleh. Macam kita ambil wuduk lah, ambil wuduk. Ada mula basuh tangan, betul? Ada yang berkumur, ada terus sedut air ke hidung, kan? Ha. Kalau tak buat benda ni pun tak apa, tapi lebih baik. Macam tu, buat. Ambil yang wajib, basuh muka, kedua tangan, usah kepala, kan? Lepas tu kaki, telinga sunnah. Tak basuh telinga pun tak apa, boleh. Tapi rugilah kita, tak? Macam itulah. Sama juga dengan bacaan tadi. Kalau kita tak tambah dengan waw, boleh tak? Tak ada masalah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wa la quwata illa billah. Boleh, tak ada masalah. Tapi kurang sempurna lah dari segi makna. Kan? Macam tu. Ada lagi? Dari segi nahwu, kalau dibaca lagu, boleh lah baca sebab kalau baca lagu subhanallah walhamdulillah walhamdulillah dia ada berarti
Katalah buat macam lagu lah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar. Tak pakai wawu. Kan? Boleh, tak ada masalah. Tapi kurang sempurna lah. Tapi kalau taruh Wallahu Akbar. Tapi kalau sambung, huruf yang kita baca kena hidup lah. Contoh Subhanallahi walhamdulillahi kena hidup lah. Melainkan bernafas. Subhanallah walhamdulillah. Tu nafas boleh. Tapi kalau sambung, contoh macam kita lepas salat, Subhanallah, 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 Subhanallah. Tak macam tu kan? Tapi putus bernafas boleh. Subhanallah, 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 Subhanallah. Tapi kalau laju, kadang-kadang tak jelas. Subhanallah, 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 Subhanallah. Tak jelas. Tapi kita jangan buruk sangka kepada imam yang baca laju tu. Mungkin dia baca cuma tak dijahar. Subhanallah, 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 Subhanallah. Macam tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi pendengar, bila kita dengar, apa ni imam ni macam cincang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan? Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Betul, ada tak macam tu? Ada kan? Banyak malah. Kan? Dan kita makmum tu yang memang. Betul ke imam ni? Tapi itu sebab imam kalau boleh yang jelas, yang terang, yang makmum dengar, itu yang terbaik. Kan? Tapi kalau benda macam ni tak payah laju-laju. Nak laju-laju sangat nak ke mana? Allah subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allah akbar. Rasing namanya. Kan? Itu ajaran dalam Islam tak diajar macam tu. Suruh fasih baca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sebutan huruf ha. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ada sebagian alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kurang tepatlah menurut tuntunan kita. Ya. Boleh. Ya. Sekarang ni kita kebanyakan kita pakai mesin pasukan. Jadi orang sekarang saya katakan berlambaknya pakaian tu dan budak apa semua sekali tak tahu lah dan lagi mengikut sebab pendapat kita kalau masuk tu ke masjid kita bersih. Terima kasih. Jadi kalau kita dah yakin kan air penapisnya kan mengalir. Yang tak suci apabila air tak mengalir. Dibilas dengan air mengalir kan. Itu namanya suci kerana dibilas. Dibilas dengan air suci. Setiap datang air yang bersih dan suci kan. Maka walaupun kain bercampur aduk dengan pakaian anak-anak kita, cucu-cucu kita dalam mesin itu, kalau betul dah yakin bahawa air mengalir, itu memang dah suci. Tetapi yang dikatakan tak suci tadi, air yang tak mengalir. Kata dalam singki ke apa ke, kan? Tong besar ke, kan? Air tak mengalir. Main masuk gitu je patut. Asalkan wangi sudah. Dah suci, itu tak boleh lah. Kalau air washing machine tu, mesin basuh tu kan air mengalir. Bila habis, datang balik air kan. Air bersih, itu boleh, suci namanya. Dan kalau kita dah yakin, tadi persoalannya, sekiranya kita kurang yakin, lebih baik dirus lagi dengan air yang datang daripada air. Tu, lebih afdal lah maksudnya. Dah jangan. Ini dah lebih syak ni. Jadi itu saja, mudah-mudahan bermanfaat dan didengar apa yang kita sampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bermanfaat untuk diri saya sendiri, juga diri tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ilmu datangnya dari Allah. Semua kita ini menuntut ilmu adalah wajib. Orang yang tak menuntut ilmu merasa dirinya sudah hebat dan pandai. InsyaAllah ya, itu saja dapat sampaikan. Lebih kurangnya wabillahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.